Karbi Anglong pen hum sirkep arnam kardom ahem Assam Darshan Scheme pen sika lakh kep kep dihin akerap kelongdun. Karbi Anglong Nagaland avoi ahoi alam ke aputhak Karbi Lo Charli Asong lapen penang an asong atum chelangsi pherangke amei kepha. Lapen Chinthong MAC constituency along BJP asong ajakong jepherang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Assam angdengpi along hum 367 kardom ahem kangthir pen Karbi Anglong along hum sirkep kardom ahem kangthir aphan Phaikuni niphai 12 arni Guwahati Srimanta Sankaradeva Kalakshetra along sika lakh kep kep adihin kerap kapajirpon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong pen hum sirkep arnam kardom ahem Assam Darshan Scheme pen sika lakh kep kep atangka chepalongdun. Laso avarsai along kelongdun kardom ahem mate kangthir ahem lake Bokolia Rajapathar along kedo Longsek Pahar Shiv Mandir, Manja 9 Miles Durga Mandir, Diphu Baptist Church, Dokmoka along kedo Borgohain Than, Dokmoka Ampukhuri along kedo Borganga Than, Howraghat Paningti Rongkera Than, Nilip Larsim Baptist Church, Duarbagori Kakojan Baptist Church lapen Bokajan Chandrapur Namghor henlo. Assam angdengpi along hum 397 kardom ahem kangthir pen Karbi Anglong along hum sirkep kardom ahem kangthir aphan Phaikuni niphai 12 arni Guwahati Srimanta Sankaradeva Kalakshetra along tangka lakh kep kep adihin kerap pajirpon. Lapen West Karbi Anglong pen Ronghang Rongbong Rongrak, Tika Baptist Church lapen Umpanai Baptist Church atum ta Assam Darshan Scheme longdun. Daldali Reserve Forest along Nagaland atum pen aphong aphong longle nangkepet alam kejut un-edet aputhak Karbi Student Association, United Karbi Anglong Women Association, Karbi Anglong Women Justice Forum, HPYA lapen SYJ atum pen Phaikuni niphai 12 arni Karbi Lo Charli Asong asai hem along chingrumsi pherangke amei kepadopon. Prapjin pen Karbi Anglong Nagaland adui ahoi alongle alam ke aputhak kachingki chingvai patet serak nangji. Jongsi thang alam ta chingki chethanthe pulotangte non kevangji Phaikuni niphai 20 arni National Highway 36 lapen National Highway 39 kacheleng atovar ghonta 4 an karangkha asai dengpon nangkokpo pusi pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong amaiphu Simeon Rongphar pen pachini. Karbi Anglong arlo hamphang asong do-an ningje prai chot kechokchelo. Border along ke longle inchi isi pipe pu kechokchelo. Itum ilam lapen ikam kepaklang nyo apor non henlo. Lasi komatne dak BJP a-party non, komatne Congress a-party non, komatne regional parties non, kadokave tame ning isipet vang pen non kevangji tarik 20 arni abangke ghonta 4 labangso economic blockade along ke kadokave hamphang asong lapen Karbi Anglong arlo kedo arat chori asong tame nangchetongdun pen nangji pusi pini itum labangso press meet pen itum chongripon. Ako nangchetongdunde putangte border netum cheraikomji, komatne chokche pu a-politics abangke majok a-party ne nangpathunon, netum ahin pen abangke la chetongdunde. Lasi netum pini vaidak pen pachinilo, netum monsam si kari. Monsam kari ajoine si netum aning ke aphong vang ta netum solution abangke in a peaceful way si donangji pu ajoine netum kaitame monsam atum step down. Tame pini arni Nagaland atum an aggressive kevan abangke latum along Nagaland a-government atum chokche thetang. Lasi labangke prapjin pen 20 aphrang aphrang netum aphan si nang negotiate pipe lapen solution vanve pulotangte netum 20 arni abangke chesong pangcheng nangpo, kechengsi a-program labangke 4 hours economic blockade. Karbi Anglong Autonomous Council along BJP atum kachari pen Indian Constitution aron lapen Sixth Schedule aron arkan petsi Autonomous Council ajakong kapavedetji aphan Sarpanch keseng aputhak APHLC mate All Party Hills Leader Conference pen khamkhero pusi pherangke amei along pachinipon. Sixth Schedule area ke panchayat bi longle pusi pulo. Lapen ke Article 243D along, Indian Constitution along pulo, nangtum panchayat chibinon, amen ke nangtum methang amen ateng le chibinon pusi pu. Karbi atum ke Servan Kep pusi nelitum pubom. Athema nelitum kachini ke lahelo. Servan Kep lone, sirkep lone, 20 lone, 100 lone, labang le ason kaprek lo. Muthe aphrang pen kedover rong amei abangke lahelo. Legally, law, Karbi a-law ba ateng ke. Article 280, hala Zilla Parishad, Zilla Parishad dei, District Council, autonomous kali. Autonomous kali he lake. District Council pu na, Autonomous District Council pu kali, hadak si dam-etpo. Anke jongsi Autonomous District Council kali, Sixth Schedule pen kali pulote hadak ke general kadokave ta dopo hadak ke. Bengali ta dopo, Bihari ta dopo, Nepali ta, Marwari jat ta dopo hadak abang ke. Lapen halatum chairman ta halatum ta cheplangpo. Ante ilitum apoisa ke ilitum cholongdunjilang ma ante. Itum ini ta dukpiklo, duk thumuchot virdetpo bo ante. Itum Autonomous Council ke pejo pen lake thilotpo bo lake. Apoisa avedetji, akam ta avedetji, monit atum hadak ke kedamji ta damdedetpo ke ante. Akam avedetpo kedamji. Non malomso apor aphan birta mung puton ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Chinthong BJP Mandal ahin pen patir piponsi dode sangse pardun ron pen mass joining asai mate BJP ajakong ansose kapangtangji aphan pura Chinthong constituency arlo booth committee tin along ta BJP asai pardun ron pen kedengpon abirta pherangke Jason Enghi pen nonjong birta nangpale. BJP pen mass joining asai mate jakong kachepherang along ongdung ASDC lapen Congress asong along kacherapdun atum methang asong che-osi BJP along chingbedun rinti. Kedamtang Bhomti arni Lumarchi along Lumarchi Booth Committee lapen Kungripi Booth Committee, Bhomkuri arni Umcheken along Rongjangphong Booth Committee lapen Umcheken Booth Committee lapen puthot Thelang arni Monjili Pathu Aklam along ta Monkindur Booth Committee ahavar pen akaprek asong pen mate ASDC lapen Congress asong pen che-osi ongdung arat atum BJP asong along mate EM Pradip Rongpi kejapon BJP asong along chingbedun. BJP atum pen mass joining ajaimek along Monkindur Booth Committee arat atum pen MLA Doctor Mansing Rongpi aphansi pinpur alo pajirdun. Kedo alamthe lake prapjin pen mobile network tower lapen mesen pathu aklam. Halapu local MAC mate EM Pradip Rongpi aphan sitame mesen tovar lapen Amtereng aroi along dolong kaselam ponji aphan kedo along kejongdun pado. Bangso kedo atengsi MLA Doctor Mansing Rongpi ahin pen prapjin pen BSNL tower survey atum Nagaon pen kevangji alam mei along than pachini tekang. Lasi pini pen ke alanglitum ta ilitum ahem asor lo. Ilitum adong alam ilitum akorte lo. Alanglitum kodak dak kebi bema. Laso alang aphan dak. Lasi tovar ta ilitum dingtheklong pen ilitum chonghong na longpo na. Barang kami di nangtum abang kechakan lo, di un-an keprap pen. Un-an keprap pen, di laso dolong lapen lang abang ke, nanglitum abang di chakan. Bang kuti na mata. Di anam long aja di hansi, di anam sing. Bagus. Halapu local MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council Pradip Rongpi sitame tovar lapen dolong prapjin pen kaselam ponji aphan rat aphan lamchak chipi tekang. Lapen BJP along chingbedun atum an aphan dengponsi ning isivet pen BJP asong kevangjilang arni ansose kapangtang ponji aphan choningri pon. Pinpur me BJP sorkar Karbi Anglong ningkan kethom vetlang sitame CEM Tuliram Ronghang kachari pon BJP sorkar along Pradip Rongpi, Chinthong MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council Chinthong Mandal Committee amaiphu Joysing Bongrung pen danglok BJP klembangphu bangphi atum chari pon keme thekdun longsi ongdung arat atum pen laso asong mate BJP asong along chingbaidun rinti. Halapu Thelang arni Monjili along mass joining ajaimek kebi pon along Chinthong Mandal BJP Committee amaiphu Joysing Bongrung ahin pensi mei chari pon. Lapen manpeng pen Doctor Mansing Rongpi lapen local MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi laphan kangchum karni asai pensi aluhi sarpo aman pen dengponlo. Bangso amei along akaprek asong pen BJP asong along kachingbedun arat atum aphan EM Pradip Rongpi arideng pensi dengponlo. Bangso ajaimek along Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar, Chinthong Mandal Committee konchunbang Rasing Ingti lapen ongdung BJP klembangphu bangphi atum chetongdun pen BJP kachingbaidun asong atum aphan mesen pen dengpon. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dumi thakme, kurvangthu.